Evet, selamlar. Check table aslında bizim için kontrol tablosudur. Adından da anlaşılacağı üzere. Biz bir alana check table ekleriz ve bu sayede eklediğimiz tabloda olmayan bir veriyi o alana giremeyiz. Ne demek istiyorum? Biz buraya bir wires alanı ekleyelim. Bu bizim için para birimi anahtarı alanı. Şimdi ben bunu aktif ettiğim zaman bir de şöyle bir durum var. Biz bir bakımlı tabloyu aktif etmek yeterli olmuyor. Aktif ettiğimiz zaman, bakımına girdiğimiz zaman gerekli değişikliği görmeyiz. Bunun için tabloyu aslında generate etmemiz gerekir. Şöyle yapalım. Ben SM30'a bakımı için girdiğim zaman burada wires alanının aslında gelmediğini görüntüleyebiliyorum. Ben tekrardan S11 tablonun içeriğine giriyorum. Bunun için ne yapmamız lazım? Table Maintenance Generator'da bu kısımda bizim aslında Expert Mode deyip hepsini seçip burada Generate işlemini yapmamız gerekiyor ki SAP bunu ekranlar üzerinden yönettiği için bu ekranlara gerekli değişiklik yansısın. Bu şekilde yaptığımız zaman tekrardan giriyorum. Burada evet geldiğini aslında görüntüleyebiliyorum. Şimdi bir new entry izlediğim zaman ben burada bir para birimi alanında AAA girdiğim zaman bunu aslında girebiliyorum. Girmeme izin veriyor. Ben ne istiyorum? Burada aslında gerçekte olmayan bir para biriminin veya benim istediğim belli başlı para birimleri dışında bir şey girildiği zaman burada uyarı versin, hata versin. Bunun için ne yapıyoruz? Biz check table ekliyoruz. Bu standart data elementlerde bunu şu şekilde varsa örnek veriyorum bir standart data element. Şurada foreign case butonu var. Buna tıkladığımız zaman neymiş? Bunun check table T cur C tablosuymuş. Yes dediğim zaman burada eşleştirmesini yapıyor. Vars ile vars. Tabii burada domainleri, data elementlerinin aynı olması önemli. Yoksa eşleştirmeyi yapamıyor. Bu şekilde yaptığım zaman input help check tabında aslında check table'ın geldiğini check table kısmında görebiliyorum. Ne değişti peki? Tekrar aktif ediyorum. Tabii bunu ekledik. Tekrardan generate etmemiz gerekiyor. Generate ediyorum. Tekrar SM30 işlem koduna gidiyorum. Edit diyorum. Yeni bir satır ekleyeceğim. Burada evet gördüğünüz gibi search help gelmiş oldu. Search help'te neler var? İşte para birimleri geldi. Şimdi ben yine burada olmayan bir para birimini AAA giriyorum. Gördüğünüz gibi T cur C tablosunda girmiş olduğumuz değerin olmadığını bize uyarı olarak gösteriyor. Bu şekilde veri girişini kontrol altına alabiliyoruz.